Head kolleegid! Olete ilmselt teadlikud, et välistudengid, kes astuvad Tartu ülikooli, õppevad eesti keele selgeks ühe aastaga ja jätkavad oma õpingud juba eesti keeles. Küsite, kuidas see võimalik on? Miks siis venekeelses koolis ainult 30% põhikooli lõpetajatest suudavad sooritada eesti keele eksami B2 tasemel? Siin ma ei räägi nendest, kes õppivad keelekümbluses, nemad saavad kõik hakkama. Vastus on väga lihtne. Tõhusad keeleõpetamise metoodikad, pisavas koguses õpetajaid ja nii palju eesti keele tunde, kui vaja on selleks, et keel ära õppida. Nii lihtne see ongi. Ja natukene õppelasse motivatsiooni, ilma selleta ka väga kaugele ei jõua. Tartu Ülikool on äärmiselt kriitiline selle eelnõu suhtes ja on isegi loobunud oma arvamuse andmisest, mis on väga märgiline ning viitab sellele, et antud eelnõuga on tegemist puhtelt poliitilise praagiga. Mul on teie pärast häbi, head kolleegid, kes te toetate selle eelnõu vastu võtmist praegusel kujul. Kui teil oleks soov teha nii, et igal noorel, kes Eestis elab, oleksid võrdsed võimalused heale haridusele ja laitmatu eesti keel nii kõnes kui kirjas, oleks kõik võimalik teha teistmoodi, mitte kiirustades ja läbi mõtlemata. Tartu Ülikooli peamised murekohad, mis kooskõlastustabelis on toodud, on paljuski kattuvad probleemidega, millest ma korduvalt olen rääkinud. Tugisüsteem, toetusmeetmed, õpetajate koolitamine. Ning minu jaoks jääb arusaamatuks, kuidas ilma sellete, et leida lahendus nendele probleemidele, koolitada või ümber õpetada õpetajaid, välja töötada tõhusaid metoodikaid, luua tugisüsteemi HEV lastele, käivitada mentorlusprogramm õpetajatele, te kavatsete võtta vastu seaduse, mis mõjutab meie laste ja noorte elusid ja nende tulevikku, meie ühist tulevikku. Maailma kogemus näitab, et segregatsiooni tingimustes ei omanda vähemus gruppide õppelased riigikeelt selle emakeelena rääkijatega samal tasemel. Juba 2024. aastal esimestena reformi veskikivide alla sattuvate lasteaedade juhid on väga mures. Lasteaedade puhul on probleem kvalifitseeritud ja eesti keelt valdavate õpetajate leidmisega veelgi teravam kui koolides. Praegugi löövad lasteaedade direktorid häirekella, vajame kiiresti personaali. Kes läheb tööle lasteaedadesse? On teil hea lahendus sellele, lugupeetud saadikud. Vaevalt te ise soovite seda teha. Keskerakond on teinud sellele eelnõule hoolikalt läbimõeldud ja tarku muudatusettepanekuid, mis aitaksid riske maandada. Ma ei usu, et keegi teist soovib, et meil Eestis kasvaks koolisüsteemist välja langenud õppelaste arv ning hariduslike erivajadustega lapsi oleks veel rohkem. Ma kutsun teid üles toetama meie ettepanekuid, mis võimaldavad tagada head haridust ja tulevikku kõikidele lastele. Liigume samm-sammult ning ärme korraldame eksperimenti, mille tagajärjed võivad olla väga kurvad. Aitäh tähelepanu eest!